Mae yna 9 pwynt o wahaniaeth rhwng y trydydd safle lle mae Bala a'r prif safle lle mae Cei Connah. Byddai'n 12 a Bala allan ohoni'n llwyr fyddech chi'n tybio. Petai yr ymwelwyr yn gallu cael buddigoliaeth yma. Venables am roi pwysau cynnar. Y gic lawr ganol y cae. Ia, a fel o'n i'n awgrymu, Shannon yn chwarae yn y cefn, a di gyffyrddiad cyntaf o ddim yn un da, dim ond yn syth at pŵl. A Will Evans at Correa, at Venables. Mae hwn yn ymosodiad addawol tu hwnt Mendes nôl at Correa! Am gychwyn gan y Bala! O'i hanner I hunain, ton o ymosodiad. A mae'r tîm ar frig uwch gyngrair Cymru wedi cael sioc a deud y lleia, ac mewn llai na munud mae'r Bala ar y blaen. Basnag gan Venables yn berffeth I Mendes, a wedyn y gorffen yn gelfydd gan Correa. Y tafliad hir gan Williams felly. O, mae hwnna'n rhydd! A mae Horan, dwi'n credu, di rhoi honna mewn. Bler a deud y lleia, ond am y mateb gan Cei Connah, am siom i'r Bala. Gen I Michael Wilde cael cyffyrddiad bach fan hyn, mor bwysig, a George Horan yn gorffen o lathyd allan. Fe so y bar clomor I nes yn doedd. Mae bygythiad yn dal yn y Horan yn niwsans, fo sydd rhoi'r bel I fewn, mae'n gic cornel. Mae'n Cymru gwiriad, ydi ar un o'r wal. Ie, Will Evans o fe, ond y pwysau gynhyddu ar y ddiffyn y Bala fan hyn. A mae yna 5 chwaraewr ar y maes, mae sy'n bell o'i 40. A da ni'n gweld ymheth o'i chwarae nhw. Dafnau bach o brofiad, hwnna'n bil hyfryd I mewn yn dydi! Arbediad campus a Wilde oedd bron a sgorio. A tas a Wilde wedi sgorio, fysa'n 2 ganfed gol iddo fo. Dydy pwynt ddim yn wych i'r naill dîm na'r llall heno. Mae hwnna'n bel dda mewn, sôn am wych. Nawr te mae hwnna'n gic osmotin, dydy? Ydy mai. Michael Wilde fe, unwaith eto, neb yn agos o fe. Wi ddim siŵr beth o Spittle wneud fyna. Peniad rhydd iddo fe fyna. Och. Wel, fe alle hon fod yn gic o'r smotyn. Bwysig iawn, iawn. Morris sy'n paratoi i'w chymryd hi. Dim camgymeriad o gwbl. A mi bydde fo yn gwybod pa mor bwysig oedd y gic yna. Ac ar ôl bod ar ei holi, mae Cei Connah ar y blaen o 2-1. Davies sy'n paratoi. Ochr bella'r cwrt mae Horan a Wilde. Disney. Oedd hyn I gyd I cael ei gynllunio blaen llaw dydwch. Mewn â hi, a dyna hi! A mae honna'n gol arwyddocaol i'r ymwelwyr. A mae'n gol o bosib sy'n I gwneud I bron yn amhosib iddyn nhw gael ei dal ar frig uwch gyngrair Cymru. Michael Wilde unwaith eto, dangos I dalent ar gai ben. A Craig Curran yn y cwrt, posbi yn y lle iawn, ar yr amser iawn. Mae yna drosedd arall yn cael ei hildio. Ac y Carden Felen I Spittle, nawr te mae wedi cael un yn barod yn dydi, ydi mae o, ac yn halen ar frywiau y Bala. Mae Spittle yn cael ei hel o'r maes oedd yn honni bod wedi cael y bel, ac am noson mae'n ffoi allan I fod i'r Bala. Bad start, sloppy goal from us, unlike us, have to keep so many clean sheets, so yeah, but over the moon with the win, especially to come here, they've only been beaten once this year, so good win. Yeah, great performance. You know, we take out that initial start, which was, I can't think of a word other than disgusting. Absolutely a disgusting start to the game. And we're 1-0 down in the first minute. But the reaction was great. We scored at a good time, which brought the game level. And then, you know, listen, I've got the utmost respect for Bala. And, you know, but I do think we were worthy winners in the end. I think we started the game really well. As soon as we scored, we've just gone on to the back foot. They play a system really, really well, and you know, fair play to they've done a job on us today.